Pini arni dak nangchophan nangkok atheke, pini dak ke Ingnar Phangcho rong arong lo, neli lo asarthe. Pini nanglitum aphan nangchophan nangkok ke, nanglitum aphan ta akardom pajirlo, nanglitum kevang ta. Lasi pini alamthe abang ke, keningjeji alamthe abang ke, Karbi Anglong Autonomous Council, Prabhat Chandra Taro, nelitum aphan dak anisi akombol nangronlo. Nangron pen anangli nangkachotoi, anangli a-president, a-secretary atum nangkachotoi alam aputhak nelitum aphan nangkipu alamthe abang ke, nangtum ke Lipson Bey a-group, Habe Teron a-group, Bijoy Teron a-group pusi nangkipu. Mane ABC nang si panchoi pinchong tangret lo mane. Nelitum ta BJP lo mati, BJP pulote akimi aban avelo. AB avelo. Neli hem ta BJP a-flag chetar anglang non ta. BJP ke kapene ason kaprek asong dolang ma ho. Avelo mati. BJP te BJP lo mati. Nelitum mathalo, ananglitum aphan ta pudunlo. BJP pulote asong chipupe pinra, akimi chipupe pinra. BJP te BJP lo pu isivet pusi chipudunsi laso akombol ke anuttin aphan, heme jangre aphan pachetangpet no. Netum ke nangne, seta dak heme jangre do, akesar ta do, amek kave ta do, akeng kachekok ta do. Anke latum abang ke pupe pinsi nangtum ke Lipson Bey a-group, Habe Teron a-group, Bijoy Teron a-group pusi. Lasonsi nangkipusi ne, nangtum ke BJP along ta nangmen ave pusi nangpu. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council anang CEM sir Doctor Tuliram Ronghang aphan ke choro nangji, anang CEM sir ke neli, anang ke kipi an ason sitame nangpalepet CEM sir abang ke choro nangji. Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir abang ke. Dak kechari abang, local EM abangsi chokche amonit asong so, amonit a-group a-group ningje tabaret, lake akimi lang, lake aban lang, nonsi nang joining dun lang pusi. Ako laso aputhak ta kalilang. Ani si kosonsi ningje. Tum mane joining kepon ka joining. CEM sir along, CEM sir along kedam aputhak joining a-program kepon ta nangtum APHLC Congress pen kepon ta Prabhat Taro abang kosonlo keningje, ne EM aphan nang-arjuji pinsi pilo nangtum kedam meme pusi anang a-president a-secretary atum aphan nangkethandunsi netum aphan nangpu. Bang CEM sir along ke, lake Karbi CEM sir aphan choro nangji, CEM sir ke bang Karbi Anglong Autonomous, bang Karbi Anglong, all Karbi Anglong aphan ta bang heme jangre kebi kithi aphan ta dhorom langlipin pen kelang pachetangpet. Anang ke, anang kopilo lahai alam ke keningje nangji, nangkipu nangji alamthe ke. Netum joining ponlo, APHLC joining ponlo, Congress amonit joining ponlo, pahai nang BJP pahai nang pusi keponlo mati. BJP parem nangnelo pu keponpilo mati. Anang EM abang ke lasonsi nangkeningjedun mane. Neliphan, nelitum lake APHLC pen anang MP election adhusi nangkejoining dunlo. Lake APHLC pen a-president lo dak a-PS pen ke. Laphin abang dak a-PS pen Congress pen a-secretary lo. Lata dak Dalimbari alongsi joining dunlo. Laso aputhak ta lake akimi lang, lake aban lang, Bijoy Teron a-group, Habe Teron a-group tang ho, Lipson Bey a-group tang ho, lasonsi ningje ret. Kedo-an ta BJP angse lo, BJP pahai nang pusi ta. Nelitum abang ke BJP pahai nang pusi CEM sir along choponpo, pajoining dampo. Anke anangli la EM amonit lo Khokon Basumatary pu. Khokon Basumatary, Pimpolgaon PS, Ingnar Phangcho arong pen lo. Laso a-PS pen anang ke mondol a-president pune pine lasi kedodunlo. Anke ladak Joysing Rongpi, dak Pimpolgaon pen a-PS lo. Dak koson ma keduk kelak anang a-president tame BJP klemrappet abangphu atum pen ke kopi ma keklem kedang pe anang vangsi nangchingki nangji mati. BJP MP election duke pahai nang pusi kedak heme ke la a-voter list kedo-an atum aphan ke anang MP election adu ta pahaidunlo. Pro dak EM ta anong pajume nang pusi. Anangli abang nangpu abang ke Prabhat Taro abang ke, EM Prabhat Taro abang ke dak ke BJP ke haihe. BJP ke haihe pusi nangpu. Nangtum ke BJP nangjokji ke, nephan nangjokji ke, nangpahaihe ke. Bongali atum si nangpahai ke. Ante ladak ke Karbi Anglong along ke Bongali atum lo ma rong nangchokimcheng. Ante Karbi atum lo rong nangchokimcheng ete. Lasi EM Prabhat Chandra Taro abang ta non iphrang pen ke lason ningjedet nangpo pusi akimi abang Lake Bijoy a-group, lake Habe Teron a-group, Lison a-group pu ningjejedet pensi alangli aphan chin choningrilo. BJP te BJP lo, pahai nangpo pusi akimi aban ma a-group A B hisap si pin pensi nangchelangpet pen keklem kedam tame alangli nangpangrumplep pensi alangliphan ta laso aphuthak nangripo pusi alangliphan abirta palilo. Lasi media hoi pen, media hoi pen CM sir aphan, CM sir ke choro nangji, dak kopine nangkele ason an sitame CM sir abang ke bang kelang nangpachetangpet. Dak kechari EM Prabhat Taro abang bang si kechokche. Neli ahin pen ke keningjeji abang lapu-an si kangtonlo, kardom, lapen keningjeji abang. Birta lahai nangchoningrilo, kardom, lasi nanglitum aphan isi neli ahin pen pachiniji alamthe abang lapu henlo. Neli kedamtang MP election ahut dak Joysing Rongpi president alangli lapen la Phukan Basumatary dak nelitum Piporgaon Ingar Phangcho a PS along alangli ta secretary lo. Lasi la MP election ahut neliphan nanghanglo je neli ke APHLC dobom ahok. APHLC dobom ahut neliphan nangpulo, nang kopilo asorkar ave alongle nangli kedodun nangpo. Vang-o, BJP along vang-o, klemrappet damrappet nang. Aro nangliphan pusitame president arpu nangpekpo, kali pulote secretary arpu nangpekpo pusi neliphan nangveiponle he. Amat neli ke ahok to tangke, ilitum ta rong rup kachingthur si kenangji pu neli ahin pen mathasi neli sitame BJP along MP election ahut nangchepa-okdun. Lapen nangchepa-okdundet aphi kecheng alam ke alanglitum neliphan keduk kedam tame nanghangponpilo. Bensa sitame non election par-et pen aphi abang ke neliphan nangkoiponroklo. Lapen adunthu nelitum dak Khora Tisso arong, lapen lapu Ingnar Phangcho arong, Timung arong, Hanse arong, APHLC, Congress, alangtum nelitum hangsi, aro nelitum aphan pulo nelitum ta nanglitum alongsi nangdodunpo, BJP alongsi nangchepa-okdunpo pu nelitum aphan nangthan pulo. Amat nelitum abang mathalo, jongsi nanglitum ta nangdodunpo te dorappet nang, nelitum sitame CM sir along nangjapon-ikpo. CM sir along, CM nelitum kachinghon nei, Doctor Tuliram Ronghang alangli kachingki me-o, aning meser abangphu pu nelitum dak than pen ponlo. Ponlo anke dak joining damlo, mesenlo, keduk kedam ta nelitum aphan thang kasiksak ave, mesenlo. Aphi thu abang ke anisi kombol alam, halaso ahut abangsi nelitum aphan nangpulo. Nanglitum ke direct dak EM aphan arjupin pen athak CM along nangtike joining dam apot ke lasi nangliphan sitame arpu pen nangpasu nangkoklo. Nangli vice president arpu sitame nangliphan nangpasu nangkoklo. Komat abangphu si nangliphan nangkipu-iklo? Neliphan nangpu abang ke la Phukan Basumatary alangli si nangpulo, mondol secretary pulo ne pine alangli arpu dobom. Alangli si nangpulo. Nangli hadak CM along kedam ajoine si. President ta kali, secretary ta kali lagi. Nangli hadak kedam ajoine si nangliphan ke arpu pen nangpasu nangkoklo. Lapen la PUM pine keron pusitame nelitum nangpon thekthedetlo. Nanglitum aphan ke. Pu abangsi nangpulo nelitum amonit aphan anke nangpon thekthedetlo. Nelitum aphan anke pulo voter list ta nelitum aphan nangpuchulo. Nanglitum ke voter list ave ke. Voter list ave dak ke. Aro nanglitum amen ke nangchini ta chinine ke. Nelitum aphan nangpulo. Anke lasi nelitum ta la Phukan abang vek si nangpulo. Phukan Basumatary si ningjilo tho. Voter list ave nang. Nangmen ave. Oh, ning kipung pen. Nelitum ta ning chini nangji pen nelitum ta pudun he. Voter list ave pulote kosonsi nelitum aningkan ningkan same. PS pute nelitum si voter list ave. Rumah situ la. Ningkan ningkan nelitum voter, vote jok dunlong bomlo. Jo lapusonsi nelitum chedandunlo. Anke pulo nangtum ke direct, nangtum ke hadak CM along joining dam pulo lasi nangtum nangkithekthedetlo pu. Oh, chok, jongsi nanglitum lason nangdam ponpelo pute nelitum ta aparty kaprek si dunlo pu pusi nelitum ke hasuda pulo he. Sita nelitum dunde. Athema nelitum CM sir. Party ke nelitum party ke dopo, BJP dopo, party BJP dopo. SS ta nelitum aphan, nelitum aphan voter